Jalannya emang ada juga diomongin sama gua. Udah nyampe malam. Oh, ini yang semalam jadi sunan tah. Je, bukan torek. Itu yang jadi dukun Cirebon. Gue dibilang jadi sunan tapi setelan gue kayak dukun sial. Ngapa ketawa gue lu? Senang lu sama gue lu, sial. Keuntungan lenong 2 juta giran motor kehilangan ngadu ke gua. Tuh Bang Hendrik yang punya kembangan sampai aduh. Dik. Makasih Bang Hendrik. Nggak kelihatan. Ye, bule orangnya di mana? Paranindo. Anin. Alhamdulillah belum dari Polres nih. Iya, lagi liatin aja. Ada Bang Jali sampai di mau hobi sama Lenong. Kemarin gue main di Curug sampai dia. Gara-gara ini gue jadi dukun sial. Dukun jadi wali jadi dukun gua. Orang bakal motor hilang ngomong sama gua. Kagak. Ya, sebelum tengok pandai kawannya mokir pendapat selagu kan. Capek. Sisa 4 panggung lagi beloman. Cukup. Rasanya Matrondeng punya permainan. Hari ini tengok pandai kawannya. Giran gua nggak ada bakram jadah. Iya. Bongkar sabutannya cabang hubungin rumah tangga. Malam ini bongkar bukan menjadi jiwa penyamun. Duduk menjadi seorang keamanan dok. Enteng. Enteng. Memang menjadi seorang keamanan dikatakan enteng-enteng berat. Berat ya. Beratnya kalau terima tamu datangnya tengah malam dok. Entengnya. Entengnya kalau dapat gaji tiap bulan tepuk 3 juta dok. Remja. Ah, baik di hari. Sebelum tengok majikan, ah bongkar mau periksa pendapat bagaimana jadinya. Cukup malam ini bongkar, nggak ada yang kurang. Tunggu Pak Centeng bagaimana kabarnya. Pengennya apa benar ini kita? Atau bagaimana tangan liquid? Gua keluar dia masuk. Oh, mau tungguin aja di sini. Bang. Woi, Bang. Halo, Teng. Wih lah, met kawan waring golok lo. Sial. Tuh, Bang Maman. Oh iya Bang Maman itu sampai. Pak. Banyak-banyak terima kasih. Ya. Bang Maman sampai. Bang Maman dari Rawaburung sampai itu. Jauh-jauh sampai. Iya, dia marang hobi Leno. Matrondeng. Siap abangku. Balik, Kang. Balik. Lu jangan enak makan tidur. Udah, keluarin. Karena kita duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Merasa tanggung jawab. Udah pasti. Memang kita cutinya 2 minggu. Nyatanya sebulan belum sampai di rumah tangganya juragan. Gue juga bingung mau balik juga. Kenapa bingungnya lu? Bini gua ngomong kata 7 bulan mau lahiran. 7 bulan mau lahiran? Sebenarnya bunting udah 9 bulan. Iya. Tapi percuma asal pulang minta Buah-buahan mulu kata gua. Oh, biasanya orang bunting maunya yang asem-asem. Iya, gua juga bingung punya pimpinan motornya hilang lagi. Hilang. Hilang semalam. Nggak apa-apa. Anggap aja motor mah tumbal. Padahal motornya dibawa cokek kata gua. Waduh, bisa jadi. Sekarang begini, Mas Ronde. Iya, Bang Kus ya. Ayo, lu jangan lama di rumah tangga gua. Maksud abang? Tengok majikan bagaimana kabarnya. Oh, hari ini. Ayo, berangkat. Pura-pura mata miring, padahal hati tertarik kemenang warung kopi di akhirat itu aduh deng mie rebus aduh kopi itu pura-pura mata miring padahal hati tertarik abang baru pojok yang pura-pura mata melirik duh kakak padahal hati tertarik duh mah warung pojok yang itu aduh deng deng aduh buket aduh enak aduh deng deng. Ya ilah ilah bang, lemes amat saya, ada yang bagi duit ini. Alhamdulillah. Gede bet lagi Bang Uki. Ada 16.000. Tambahin apa? Hah? Tambahin. Tambahin? Nah, iya. Lo kan apa bang gitu kudu ditambahin. Lah kan orangnya serea-rea. Orangnya serea-rea. Saya pegang dulu dia. Takut diambil Uki. Anto. Oh ditambahin. Sampai yang nambahin. Ini Bang Ipul. Berapa tambahannya? Tambahannya 20.000 bang. Nyari lagi tambahnya. Oh nyari lagi. Nah, iya. Bang Baba mau Baba? Mana? Baba mau. Mau. Ntar kalau mau saya pintain sama Bang Jack. Lah mau. Ilah pakai duit segini dipinta Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya tadi bang kan saya ngomong alhamdulillah. Ya jangan disikat-sikat alhamdulillah. Buset ya ilah ilah. Iya saya namanya orang begawe, orang kerja. Iya. Di rumah dunungan. Dunungan. Ya kalau kata saya mah bang dunungan, kalau orang kata sini mah majikan. Oh dikerja di rumah majikan. Iya saya jadi pembantu bang. Jadi pembantu. Iya udah lama, udah 13 tahun. Bukan pembantu kali. Habis ART. Itu mah bang kalau singkatan orang kaya namanya. Lah kan kita mah orang susah. Ini. Ngapa? Ini ngomong-ngomong pas giliran saya nonton orang pada kemana ini bang? Lah itu yang di depan bukan orang. Lah? Di depan ini. Bukan orang. Alhamdulillah ini panitia banyak banget masih ya siapa ada komplit bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berita kehilangan. Iya. Ada nih, ada berita kehilangan nih, gue temen. Mohon perhatian, berita kehilangan telah hilang satu orang. Nah, ini nih dengerin Pak nih, ada yang kehilangan nih. Iya, berjenis kelamin kadang-kadang. Nah, kadang-kadang nih laki apa perempuan nih, saya bingung nih Bang. Kadang-kadang laki, kadang-kadang perempuan. Nah, ini perempuan nih cakep nih kayak saya nih. Dengan ciri-ciri menggunakan kaos hitam. Lah lu kaos hitam. Iya, Terus kaos hitam pun saya Bang. pakai rok merah. Buset, matanya kotok kali pakai rok merah. Bagi yang menemukan tolong pulangin ke pohon sengon. Buset, dia kata gue kuntilanak kali. Orang PA itu namanya. Ilaha illallah. Alhamdulillah biar kata PA juga Bang, saya kerja. Saya kerja udah dewekan Kerja di mana? di rumah juragan saya, juragan Acong. Ke Juragan Acong. Iya, orangnya ganteng, mana mah, ilah lo cakep banget dia mah. Bukan di rumah juragan, juragannya bukannya janda. Ini juragan janda bagaimana judulnya sih Bang? Juragan janda. Juragannya janda, anaknya dua lah, satu laki, satu perempuan. Oh, juragannya janda, laki satu, perempuan satu. Iya, Iya kali Bang yang begitu. Saya juga kemarin lupa-lupa ingat kan saya amnesia Bang. Busrak deh, amnesia, bodoh. Saya mah kan orang bisa nyebut amnesia Bang. Lah itu apa? Lah punya gue lu ambil. PA lah. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah, namanya orang kerja, biar kata begini-gini saya kerja punya laki, orang ada dewe kan laki saya nih. Kalau kata tidur, belum kalau belum bangun, kalau pantat matahari belum rojokin pantatnya belum juga bangun, laki PA namanya itu. Ya, saking keenakan kali. Nggak tahu saya juga bingung. Ya alhamdulillah bagian begini juga saya rumah juragan saya memang orang paling kaya ini di kawasan Pakojan. Siapa namanya? Ya juragan saya. Iya, Ya saya juga lupa-lupa ingat orang namanya Amesia. bukan Sarboa. Ini Sarboa. Tengah pempongannya. Saya bagi di saya kali ya. Aduh alhamdulillah. Lah iya dong, ini pada kemana orang? Ya, hilang. Ini siapa yang hilang kan gue punya laki buluk bener romannya Bang. Jangan sembarangan buluk, bukan sembarang buluk. Entah anu Bang. Biar buruk juga buluk. Buset, ya kata buluk, emang biar kata buluk. Biar kata jelek-jelek begini Bang, laki saya. Bodong. Ya, Gua ngapa jadi manggilnya bodong sih? lah emang lah kan bini lu memang bodong. Iya, kadang-kadang yang kelihatan di bang pusernya doang. Iya, lah laki mah Bang, biar kata saya. Bang, Iya. ini bini saya mau dijual berapa juga udah kagak laku. Ah, kagak laku. Set, abang suka ngomong ngelak bini kagak laku. Lah mau dijual kemana surat-suratnya kagak? Surat-suratnya kagak bagaimana sih Bang? Lah yang namanya barang bodong mah nggak ada suratnya. Iya, lo kata siapa Bang? Lah namanya gitu bodong. Bodong juga orangnya Bang, tapi elegannya Bang ngerasain. Enak juga sih kadang-kadang. Abang kalau saya uleg, abang siang malam merem melek, merem melek. Ini najis. Pakai najis. Emang gua apa Bang dinajis-najisin? Gue menajis banget digoyangin sama lu. Lah kemarin abang minta. Itu gue terpaksa. Ya subuh-subuh abang ngakepin Neng. Ini. Emang gue mau gue kirain lu namanya, gue main tubruk aja, nggak taunya si bodoh. Abang jangan begitu Bang. Asal biar kayak gini. Ini lu Bang. lagi modelan apa dandan begini pakai segala rambut dimerah-merahin. Lah bukan dimerah-merahin Bang, emang udah dari sononya Neng rambutnya begini. Pakai rok-rok. Wah, ya Bang. Masa lo dong, ini rok nyampe di jemuran siapa? Lah kan abang yang beli nama saya abang lupa. Ini najong, lah gue mau beliin lu rok. Kemarin kan lu minta celana bola. Buset abang. Lah emang sih. Lah saya kemarin minta bukan minta celana bola Bang, abang salam beliin. Salam beliin bagaimana? Abang kan saya minta kemarin minta kebaya. Iya. Entah anu abang beliinnya celana bola. Ya emang yang gue inget lu laki. Buset. Laki gue ya. Laduh, lagi berdiri, kakinya ada tiga. Emang laki makanya ada tiga, Pak. Ah. Pulang dari ke gagang pacul kali itu Mi ya. Bisa jadi itu nyelap di situ. Ya Bang, biar kayak gini juga. Saya Tapi gue kagak nyesel punya bini lu dong. nggak nyeselnya ngapa Bang? Kalau nyambel pedes. Iya kayak tetangga sebelah bang. Ngapa? Kalau tetangga saya kalau ngomong orang nyerocos dia orang ada berhenti berhentinya. Iya. Iya kalau saya minta beli TV sama abang, tetangga ngomel mulu ngomel. Jadi kalau gue beliin lu TV, tetangga ngomel. Iya, Ya dia minta dibeliin TV juga kali. bukan minta belinya sirik namanya bang. Kalau orang sirik ya pikirnya dengki. Oh begitu. Ya makanya abang jadi laki jangan suka sirik. Ora gue mah. Ya abang kadang kalau bini begini abang sirik sama yang cakep. Lah kadang-kadang. Wah, elah. Ya gema ini ah, gue mau minta sama bang si Uki ya ilaha iloki. Kenapa? Oke. Nah, awas, awas, minggir. Bang Uki capek. Saya mau minta lagu. Emang lu bisa nyanyi? Nah, sedikit mah ada kali, saya mah kali kalau Bang Uki yang Bodong orang kalau udah tua mah kuburan pikirin dong, jangan nyanyi baik. Lah kuburan bang, ontong pakai dipikirin bang. Orang kalau udah tua belajar ngaji biar rajin. Terus Belajar bukan sholat nggak usah pakai belajar, sholat biar rajin. pas saya mah bang udah tiap hari jungkang jungking jungkang jungking sampai nggak ada menit-menitnya bang saya jungking mulu. Nih laki mau usaha kemana kemana, doain biar dilindungin. Lah kemarin abang saya doain kapan laki gua mati. Oh, doain laki biar bener lah. Lah kan kalau laki mati bang saya bisa kawin lagi. Mau mampus lo. Gila. Emang masih ada yang mau sama lo? Buset kemarin bang saya lewat sono orang no lewat Ciledug saya digila-gilain orang. Oh, digila-gilain lu cakep begitu. Ya pokoknya pas saya turun dari mobil, ih gila tuh orang katanya gila. Cakep lu berarti. Cakep dari mana orang saya digila-gilain orang? Orang kalau kagak gila, ngilain mah lu berarti nggak cakep. Ini mah lu gila-gilain sih lu cakep berarti. Orang saya dandanan begini pas turun dari mobil tuh orang gila kali ya begitu. Ih cakep. Laki bego kali ya. Lah, emang apa? Laki yang begini Lah bego. gua mah bangga punya bini cakep. Buset, elah, Bini Bang. gua cakep banget noh. Abang mau sama saya? Oh gak jabangnya. Ini Jangan mau. godeng. Bang nyotan saya mah cakep daripada nyotan bini abang. Jangan mau bang, ngadu pedang sama dia mah. Iya Allah. Ah? Buset, oh, bukan setengah mati bang, sebulan nemu di kantong kresek, saya buka-buka, kirain mah duit, taruh-taruhnya dia. Set, yang begitu mau mati. Bang, kalau punya bini kayak saya mah abang enak. Abang mau pacaran, abang mau kawin lagi, saya persilakan. Iya. Saya suruh, saya bagianin, saya antepin. Apalagi abang udah punya bini muda yang lebih cakep. Redo Abang lo, tinggal pergi ngojek kemana tidur sama saya mah girang. redo lo. Redo saya mah. Lu redo, gua kagak. Buset, bini gua bisa bunting sama lu. Buset, lah kagak bang kan saya sama-sama perempuan. Ya mau mampus kali mah. Iya, elah. Lu enak, gua yang capek. Yang kita ngibur dulu ya. Ayo, no abang ada RT Mai masih ada? PRT Mai, PRT Panjang, Masih ada. PRT Didi, kita ngibur aja kali gue bisa nyanyi. Boleh. Gue mau nyanyi juga asal-asalan aja. Gua. Ya udah nyanyi lo. Ini. Apa Bisa nyanyi? emang. Ah, Bisa. Aa Uki. Ya ilah, a, a, a. Ih, elah. Biasanya lu manggilnya tua. Kalau sinden mah bang duduknya juga begini tuh. Ini. Tuh, Anjay. Oh cakep. Ini kudu rapet. Kudu rapet. Biar nggak kentut. Ih, iya. Bang Uki, Ya. saya mau nyanyi, kendangin ya bang. Tabuin bang bodong. Bodong tabuh. Kagak. Alhamdulillah, Bang. Ayo. Udah mau ngupe pagi, No, Bang. sama yang mumpung ada masih ada orang panggil panggil aja. Iya. Siapa kayak lu panggilin? Buset. Lagu apa tuh ditanya? Lagu apa aja yang penting saya ngucap apa nendangin ya. Ilah ilah. Hebat bener bodong dah. Ayo. Woi. Sembarangan lu banyak orang di sini. Nyanyi, Bang, nyanyi. Lu nyanyi sih nyanyi lu di situ. Bukannya Bang, emang nadanya segitu. Ada juga kalau itu lagu Panondari. Iya, Kalau lagu Panondari mah nya nggak begitu. Bagaimana coba? Coba Bang nyanyi. Oh enggak. Ya. Ntar gue jadi artis. Usah lelo Bang. Ih. Kemarin saya di sono jadi artis ibu kota. Ibu kota, bapak kotanya nggak ngikut. Nggak ikut pisan. Emang apa itu dia? Orang dia ketinggalan sama saya. Ajak orang. Ayo Bang. Panondari PT Mai. Mbak RT Mai anu mana? Panondari ngabojong ngelis wanti-wanti PT Panjang. Pak RT Panjang. Ditilik kegigit lagi ke hati manusia. Bagaimana PT Panca? Nah, di depan ada tukang bakso di depan. Hari kadieu. Yang mana? PT Panca. Nah, itu dong. Itu dong Baradin dong. Apa itu dong Baradin dong? Iya, anak kadieu, anak kadieu. Iya, Kak. Ayo siapa lagi? Pak RT main hati-hati. RT main dong. PT Panca. Asik. Pak Dewan. Bapak Dewan RT main. Anu mana Pak Dewan Mai? Itu ada. Anu mana anu ya Allah, ya Allah, La ilaha illallah. Anu mana PT Mai anu bagus anu kasih. Pak RT main. Rambut panjang, cemara panjang di Batang di Pulau Jawa. Jauh. Rambut panjang, cemara panjang di Batang di Pulau Jawa. PT Mai anu kasih anu bagus. Pak RT panjang. Sampai keempat tidur di ranjang, satu bangku, dua kepala, dua Orang kuat. Orang kuat. Lalu ketemu dong. Pak RT Mai anu bagus. Jadi orang jadi. Asik. Iya. Alhamdulillah Pak RT main. Asik. Pak RT main. Anu RT main. Paling kasih. Siapa lagi Pak RT Didi di mana adanya Pak RT Didi? Pak RT Didi yang mana dong? Anu Bang Jack yang punya soto ada. Bang Jack. Mana Bang Jack? Gadian gadian Pak RT Mai. Pak RT main. Pak RT panjang. Alhamdulillah. Iya. Iya nih Bang. Alhamdulillah dong. Kita ngucapin terima kasih itu tadi Bapak Dewan Mai, Pak Bapak RT Dewan Panjang. Mai. Iya. Naruh cucian jangan di ember, kalau taruh di ember mendakan jadi basah. Terus Pak Dewan Mai tadi yang udah nyawer sama tadi atau lagi siapa? Pak RT Panjang. Pak RT Panjang kita doain semoga rezeki tambah berkah. Amin. Pokoknya kita kalau kerja di rumah juragan ini mah wah ilah dong. Apa ini juragan kita emang orang kaya Pak tempat dia? Ih, dia makan comel banget dong. Iya, comel pagi mana sih Bang? Ngomel mulu ngomel. Loh kagak, kemarin saya udah diomelin, malah saya kemarin dikasih duit sama juragan. Iya, sama lu mah sayang, sama gua mah kagak. Emang abang be kali ngajak salah sama juragan. Mana pernah gua salah sama juragan? Lah abang apa ngelitir aja sih Bang? Ya namanya gua mau ngapain kan terserah gua. Wah ilah ilah Bang, juragan kita mah Bang orang paling cakep. Dong. Ya kadang-kadang juragan kalau lagi ya ini ngomelin ya ilah ilah. Dong. Ya ah. Bagian emang juragan PA emang bagian PA itu mau ngomong apa ya. Ya. Ya, Bu. Oh, dari tadi gua udah bilang. Iya, Bu. Iya. Ya ilah. Apa sih, Bu? Terus ngomong, katain CPA. Ya kesadi sama ngatain ibu kan cakep gitu, Bu. Tadi ngatain saya PA. No, Diana, Bu. Ya ilah, ilah, bukannya saya. Heh. Kurang ajar lo punya mulut. Gak pernah disekolahin. Iya, iya, nih, Bu, nih, ibu orang percaya dah, orang percaya, ibu orang percaya sama dia. Coba deketin ngomong, jangan saya mulu dia. Kalau diomelin dibolak dibalik. Yalah. jurang. Bu, sini ibu saya bisikin. Yuk, ilah, ilah. Nah bu, dia tadi kerjanya tuh ngelantur mulu bu. Ya, Dulu kan berdua kenal nasi putih di rumah gua. Iya benar. Lu tadi di jalanan dikupiak sama mama gua dibawa ke sini. Iya. Kalau nggak boleh punya otak. Emang dasar bego ini dia dong. Kalau ngomong suka benar. Kalau bener ngobrol dong. Potongan kayak begitu, apa modelnya kayak gitu? Ih cakep ya kayak artis ibu kota ya bu ya. Kata gue si Adit tadi di belakang. Ya Allah, si Adit. Adit bocah mana bu? Iya udah awal rahum dia. Innalillahi awarahum wara almarhum. Saya mah kaya bebas mau ngomong apa juga. Iya bener sih, orang kaya mau ngomong apa aja udah enak. Kalau orang susah mah disalahin. Saya mau makan aja fried chicken. Buset, orang mau bubikan walaupun orang kaya nggak makan fried chicken, nggak ada bu, nggak ada. Iya. Orang kaya ngomong apa? Saya juga kalau pagi makannya Holland Bakery. Wa ilaha ilah. Apa dikata dong? Aku kering. Ilaha ilah bu, orang begitu-gitu amat kali bu. Si Bakri. Iya, orang-orang di Holland Bakery kan ngomongnya ya udah mentang-mentang kaya. Gua punya majikan begini, saking aja dukungan bu. Kalau kata bukan, iya, ilah. Ipiles, iles. Saya enggak bu, saya enggak. Ya, ya, maaf bu, ya Allah, kenceng banget pinggangnya. Mama, Potong pakai di mama. Mama. Aja. Tadi masa dikatain sama dia, katanya kita kayak boleh ngepet. Ah, Ya, bisa Anda. Yang benar lu ngomong begitu. Iya, terus mama dikatain Hah? katanya mama pensiunan jablay. Oh, kata lu gitu. Hah? Iya, emang gara-gara lu juga. Kagak bu, tadi ibu saya bilang, ibu orang ini Emang dia, Bu. Bukan bu, enggak saya. Ibu mempercaya be sama anaknya sih. Kata siapa gua turunan jablay? Nih kata dia nih, nih kata dia nih, nih. Ih, gitu sih. Laki orang mau nggak ada lu. Apa nih? Tadi dicium-cium sama dia. Ya, no dicium sama dia makan lu. Anak gua diciumin mak lu, emang anak gua dagangan. Ah, iya bu, emang iya bu, beneran bu, bener bu, bener. Emang anak gua apaan dicium-ciumin? Hah? Emang anak gua ikan asin? Emang, Bu. Iya, emang. Belain gua apa dong? Sial banget lu. Mendikit doang. Apaan dikit? Dikit doang. Apa yang dicium anak gua sama lu? Hah? Emang lu gak ada pelajarannya lu? Hah? Lu juga sama lagi lu. Enak banget dong. Mama tuh BH mama dipakai sama dia. Pantesan BH gua kagak ada satu. Hah? BH gua lu pakai BH warna apa? BH gua coba lihat. Warna hitam bu, warna hitam. Hah? BH gua nggak ada. Warna hitam bu. Mana dia? Saya mau boleh mungut tadi bu. Pantesan BH gua kurang satu. Emang dia nih dong. Biang keroknya dong. Kalau ketemu di mana-mana gue cium. Neng kalau ngadu jangan yang kagak-kagak neng. Oh, celana yang dipakai sama dia punya Bang Econg. Orang. Buka nggak? Buka nggak celana anak gua tuh? Ya buset. Buka nggak? Woi, Buka. sembarangan baik. Lu buka nggak? La ilaha illallah. Ya jangan. Kalau kata gua buka, buka. Buka. Buset dong. Buka. Lu buka nggak? Perabotan gua dong. Ya, buka. Buka. Gua dong. Perabotan gua. Makanya jadi ini jangan sama orang lain, selingkuh mulu sih. Lah kan gua sayang banget sama lu. Pakai sempak mama. Buka bu, buka. Ibu mau pakai bekas dia? Buka. Lu buka nggak? Lu buka nggak? Ya, ibu mau dibuka-buka Buka nggak? Nah iyalah bu. Buka. Ini tuh anu saya kelihatan. Ya Allah. Ya elah. Ini sih lagi ya elah. Elah. Kenapa jadi sengsara amat ya? Pantesan tadi kita mau makan gak ada sendok itu di tangan dia, sendoknya dibengkok. Ya elah galah sendok lagi nih. Ini memang udah dari sononya. Habis perabotan gua sama lu ya. Baru satu. Satu ini mah, Bu. Ini. Yang belum? Yang belum mana di ini sama laki saya. Sama laki saya di kandang tadi. Masa tadi bilang di Apa lagi? Ya ilaha illallah. Itu gua. Iya. Juragan. Oh, lu ketinggalan. Iya, ya ilah lo juragan. Pala lu sampah mulu dong. Nih gue dengerin dari dalam berisik-berisik ada apa nih? Si bodong nih. Tuh tadi si Neng, saya disaranin nyuli sempak. Tadi bini gua lu katain jablay. Ah, Nih dia juragan dia nih. Nih, ini laki saya nih. Emang maknya mana jablay? Mama, emang bener mama dikatain jablay. Emang papa mau makan-makan badannya gemuk banget. Papa kena gula. Ya. Ya. Tuan, nyonya. Kalau papa kena gula nyari ganti lagi. Nyari apaan? Nyari Apa-apaan ganti. tuh? Nyari ganti. Iya. Lu kita HP apa? Casing HP. Kalau udah kena gula mah udah bisa bangun. Bangun apanya? Ya anunya. Kalau ngomong sembarangan. Lah kalau kena gula, Apa sayang? Jangan-jangan tadi sempak menyala ya. Hai. Apa? Tadi sempak menyala. Sempak menyala. Emang ada sempak menyala? Itu ada barongsai. Kan ada barongsai ya. Itu. Udah kayak barongsai. Oh, dan. Tuh ada tamu kali. Coba lihat. Dulu nah, lihat dulu ke depan. Hei, wah ilah, abang genteng. Alhamdulillah. Saya laporin dulu ya. Juragan, Apa dah? ada abang genteng. Abang Tukang genteng. Centeng. Hah? Centeng. Nah, ya itu saya emang nggak bisa ngomong centeng. Nah, itu Sama saya kata apa? genteng. Lah yang ngomong barusan. Lah itu sih. Pembantu yang bini kurang ajar bener dia. Masuk. Pak Centeng. Aduh, dari mana aja nih Bang? Ini jam segini baru sampai. Ayo, Pak, ini suruh masak. Oh iya. Oh, masuk. Apa centengnya kayak dukun yang semalam? Lewer, kata gue lewer lu. Lain cerita ini. Dia nonton TV, dia jadi dukun. Dukun apaan? Terus ada yang masuk mualaf. Lewer udah, ini mah lain cerita. Iya. Ini ngomong-ngomong Pak Centeng, Pak Mandar jam segini, Wak. Dari mana aja baru nyampe? Waduh, mohon maaf juragan telatnya saya datang kemari. Ya. Oh, kemarin anak saya lomba menari, 7 hari pengen minta ajarin nama saya. Terus? Makanya telat saya datang kemari. Oh, begitu. Tahu nih dia nih. Tahu nih. Ngomong Tanya. cuti seminggu sekarang baru datang. Oh, kalau yang ini mah cacingan kali nih. Perut tergendut. Saya cacingan. Ini ngomong-ngomong juragan makin kecil aja. Udah jangan ngomong lah. Rasa-rasanya punya begini pegel kayaknya mah. TBC. Habis rumah saya mundur. Lo kalau ngomong sembarangan aja lo. Oh, jadi begini juragan. Iya. Memang maaf seribu maaf atas keterlambatan saya menjadi seorang keamanan. Betul. Apakah sekiranya saya tinggal rumah juragan ada yang kehilangan? Nggak ada, Alhamdulillah kagak ada yang Nah. kehilangan. Apaan itu? Itu kemarin itu di belakang ayam satu Pak. Dimakan sama lu. Ada BH sama saya no dipakai dia no. Ya, bener. Emang dia. Ini ngomong-ngomong begini Pak Centeng. Sekarang begini Pak Centeng, Ah, iya. Pak Mandor. Anak saya kan apa namanya bumbu cabai apa namanya buku Iya, buat besok kan mau berhabis. sekolah. Oh, jadi Mau ke pasar. Nyonya mau ke pasar mau belanja. Iya betul. Saya baru sampai ditugaskan untuk ngawal Nyonya. Iya, kalau masalah ngopi mah sama makan bakso atau es. Oh, jangan khawatir Nyonya. Iya. Bukan begitu, Teng. Memang ini tanggung jawab kita. Kapan waktu Nyonya mau ke pasar? Sekarang. Ayo rapi-rapi dulu. Iya. Mana Mas apa? Harus sekarang. Padang, padang. Apa lakinya mana dia? Ayo kita ke pasar. Berangkas taruh di kempek Mana berangkas. tasnya? Iya, Ambil. dibuka. Iya. Apa sih manja? Ini si Adit. Adit makan lu. Kalau kagak lu. Mana beruan? Pas dia di belakang gua manggil Adit, Adit gitu. Ayo. Nah, Udah. Oh, jangan ada yang ketinggalan. Iya, Ayo nyonya jalan. Ayo. Nanti saya di belakang ngintilin. belakang ya, ayo. Ayo, Teng. Teng, Ayo, Bang. mengingat kita menjadi seorang keamanan. Betul. Di sini rasa tanggung jawab kita. Ngebelain juragan sampai di mana? Kita kawal, kita punya Kawal, jangan sampai kecolek. Nah, itu udah kewajiban kita sebagai keamanan. Ayo, Kapan waktu, Bang? Sekarang. berangkat. Ay, sabuyung. Ay, sabuyung. Mana dia? Sama, mah juga pada pegel ini kaki. Ya Allah, amat papa ini. Bodoh. Gamblok gua kayak gendong. Oh. Pada pegel kaki gua tuh pada pegel. Gendong papa. Waduh, gua bisa. Gendong sama papa. Papa lu tadi. Nyonya, Ya, cinta. berhubung ini dikit lagi sampai, Iya. udah tinggal milih mah aman. Iya dah, ntar saya sama si Ono no. Karena saya jauh perjalanan belum ngopi. Pecenteng pokoknya sama Komandor ngopi Iya. aja. Kalau memang ada apa-apa injak bumi 3 Tapi kali. jangan jauh-jauh. Oh tenang, jangan Ntar khawatir. kalau saya ada apa-apa repot saya ngebilanginnya. Tinggal kobel. Aku telepon. Oh, udah ganti. Kebel. Iya. Iya. Neng, kita ngopi dulu. Nyari perempuan yang cakep. Iya. Pantesan gajinya habis melulu pakai Ya elah. perempuan Nyonya mulu. jangan khawatir. Udah nyonya milih-milih dulu. Apa nong? Saya iti telepon. Ah, apa? Ya elah. Itu yang di kobel. Telepon. Ini kalau nggak salah mereknya merek Cesi ya. Ayo kita ngopi. Ya nyonya ya. Ya, saya tinggal dulu. Jauh-jauh. Oke tenang aja. Iya. Madang. Yuk, kita masuk ke pasar yuk. Ayo. Kaki gua keinjak sial. Gua belum diikuin udah jatuh. Serem-serem amat ini. Wan, ini Bapak lu gua terajak. Ada dia yang jatuh malah gua. wanita. Orangnya gede-gede banget ah. Serem-serem. Pok, abang, Iya bang, pada mau kemana? saya dari rumah mau ke pasar. Oh dari rumah mau ke pasar. Iya. Udah pasti membawa uang. Ya kalau masalah uang mah sedikit mah saya bawa buat Wah. cabe-cabe. Cakep. Emang ada apa bang? Pok, Iya, Empo tahu sendiri. iya. Empo ngeliwatin liwayah saya. Wilayah. Iya wilayah. Dia empo jagoan. Gua mau ngomong apa? Mati lu. Pok, Iya. empo berhenti berjalan. Batalin niat empo ke pasar. Harta empo buat saya. Lah gimana saya batalin orang saya mau ke pasar mau beli cabe. Anak saya mau beli buku. Udah bilang, saya kagak kasih kalau begitu. Lah bang kenapa nggak dikasih? Sebab ini liwayah saya, Pok. Empo jangan kebanyakan ngebangkang. Ampun bang, ampun. Ampun. Jangan bang, ampun bang, saya mau ke pasar bang, bangun bang. Ampun bang, ampun bang. Pecenteng! Lama amat si pecenteng datangnya. Tuh lihat tuh. Pemain mati lu. Diseruduk-seruduk aja tuh si Tata. Tuh. Tuh pecenteng tuh. Sobat. Oh iya. Sebagai apa lu ngalang-ngalangin Udah pada di dalam sini? Yuk, Ayo, di dalam. kita ke dalam yuk. Udah ini. Oh, jadi sobat bertanya kepada diri gua. Sebelum sobat bertanya kepada diri gua, siapa diri lu? Nih yang disebut si Bolo. Oh, bolong. Bolong? Ya, Lu tahu? Yang lu injak-injak, yang lu banting-banting gua punya majikan. Oh, jadi itu majikan lu. Oh, jelas. Berarti lu seorang keamanan di sini. Enggak salah. Keamanan. Kenapa? Apa kata dia? Keamanan matinya di bebalean. Udah minggir lu pada minggir. Hei bolong, Ya. antara lu bertiga. Gua rasa turunan jablay. Masalahnya kencingnya jauh. Eh sobat, Hei, siapa lu punya nama? oh si bongkar. Bongkar? Duduk menjadi seorang keamanan. Oh yang gue injak-injak majikan lu. Oh jelas. Bongkar? Kenapa? Sekarang begini. Bagaimana? Tunggu di persimpangan 2, persimpangan 3. Oh, Lu hasil kita bagi rata. waduh. Iya. Siapa nama lu? Si Bunder Bunder. nggak 2 nggak 3. Lu jangan suka ngajarin gua yang enggak. Maksud lo? Karena gua hidup berumah tangga dari gua nggak punya bini sampai gua punya anak boleh mencari hasil keringet gua. Oh. Daripada lu ngerabuk dengan lu insaf lu nyari kerjaan sama RT MAI, Iya. RT panjang, siapa tahu butuh jadi tukang sapu. Waduh, sial. Kenapa? Masa iya gua nyoren golok bobo sapu kosrek kosrek Iya. aja. Lu insaf. Gua malu sama Bang Jali. Oh. Di sini ada Bang Jali dari Poris. Merasa malu. Sekarang mundur 12 pal bongkar dari Udah hadapan nggak si bakal Bunder. bisa mundur. Tetap bertahan. Jelas. Makan nasi jadi kentut, sial. Ada. Lu ngemaluin tang turunan tolol. Itu apa itu? Error musiknya mah. Mundur. Woi. Thank Rumah anak, aduh. Sial. Napas gua Senin Kemis gak ada. Anak-anak. Iya ya bang. Wah hilang. Duit kita udah hasil. Udah dapet. Biar bagaimana kita setor sama Bang Bek. Ah, biar buat nutupin Betul. yang namanya Mak Nur. Mau lu kena marah lagi. Jangan bang. Ayo lu kuntel sekarang. Saya beresin bang. Beresin. Ayo kita berangkat lagi ke Tuan Bek. Tadi dagang lagi bro. Ya. Si Joni sebutannya, Tanjakan Bogor tempat tinggal. Mengingatan si Joni belasan tahun hidup jago kedut nggak ada duanya. Mana balik? Ah, baik ini hari sebelum berangkat mau tes uji pendapat bagaimana lagu-lagunya. Thank Rasanya tidak kurang. Ini hari saya tunggu Romana kupu-kupu banyak benar ini. Ada apa, Tom? Jadi begini, Datang nyampe-nyampe ke tempat encing belum menjatuhkan air mata. Di rumah Cang ada. Hah? Di rumah Cang. Di rumah kenapa? Orang tua saya Cang digebukin Cang. Sama siapa sih? Ama antek-anteknya tuan tanah Cing. Orang tua lu sampai dibanting-banting Iya Cing. sama antek-antek tuan tanah. Iya betul. Ini begini, Sup. Gimana Cing? Lu mau balas dendam sama antek-antek company? Iya Cing, rasa sakit hati saya Cing. Iya. Ngeliat orang tua saya diinjak-injak Cing. Ini begini, Sup. Gua juga sebagai encing lu nggak bakal gua tinggal diam. Ini hari gua mau ajak lu mandi ke sumur keramat, Sup. Waduh, kapan hari kita berangkat? Sekarang, Sup. Ayo, Gua pengen buktiin sakit hatinya lu sama orang company. Ayo Cing. Ayo, Sup. Jalan. Cing. Sup, jangan berisik, Sup. Ini yang dikatakan sumur keramat. Ini hari, ayo lu mau gua ajak ke dalam. Ayo Cing. Lu gua mau rendam. Ayo. Ayo. Thank Waduh, Cing. Iya, Sup. Rasa-rasanya badan saya sudah enak, Cing. Oh, jadi Usup sudah selesai mandi, Sup. Udah, Cing. Ini begini, Sup. Bagaimana, Cing? Yang namanya Usup punya rasa sakit hati, Iya, mau ngebela orang tua. Sup, Iya, Cing. Encing bakal anterin. Lu cari siapa yang berani siksa orang tua lu, Sup. Ayo, Cing, jangan pakai lama, Cing. Ayo. Ayo kita berangkat, Cing. Anak-anak, ini begini. Iya bang. Gua juga amat tidur rasanya kagak enak. Nggak nyaman. Sebab gua kepikiran sama anaknya si Nur yang kita kabokin, yang kita hancurin. Yang kita seksa. Wah, gua selempang dia membalas dendam. Sekarang begini, ayo kita jalan pelan-pelan biar jejak kita kagak ada yang mengetahuinya. Ayo. Ayo kita cari, Sup. Jatuh di kursi bergambar wayang. Ya layang-layang, layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi bergambar wayang. Kalau siapa bilang ya siapa bilang tidak bisa datang. Ya anak satu. Waduh, jauh juga perjalanan kita, sial. Gue capek rasanya. Iya. Dadah. Ngap ini jalan ini. Gua takutnya tuh anak lapor ke sektor. Ah. Lu tahu sektor? Emang itu yang kita takutin bang. Nah, ntar lu digrogol. Waduh. Iya. Udah, kita ngejauh aja dari ini kampung. Jauh. Kita lari pergi ke daerah Marunda. Ayo. Ini dia orangnya. Ini dia orangnya kagak salah, Cing. Bung, ada apa lu ganggu gua punya perjalanan? Jadi gua merasa terganggu lu punya perjalanan. Gua udah jelas. Udah jelas gua ganggu dan gua pegang. Wah, emang apa? Hah? Asal lu tahu. Sup, mari. Lo kenal sama anak muda ini? Waduh, anaknya si Nur ini mah. Soalnya itemnya sama. Kagak salah ya anak. Kenal? Kenal gua. Hah? Hmm? Kenal? Udah pasti kenal. Nah, udah pasti kenal katanya sih. Iya. Salah kancing. Iya. Lu ada apa? Eh sobat, Iya. lo tahu sendiri. Lo minta upeti sama empok gua. Oh itu empok lu yang gue injak-injak. Buset. Tadinya gue nginjak-nginjak 4 jadi 6. Jangan khawatir lu sama gua. Tong, Iya. memang udah aturannya seperti itu. Kalau orang kagak punya uang harus bayar sama gua. Oh, jadi orang kagak punya uang harus bayar. Udah jelas karena gua perintah. Lo membela company. Bukan ngebela company, gua mah tibang orang kerja. Gua ngerti lo orang kerja. Iya. Tapi jangan sampai empok gua dan anak-anak sampai susah. Oh jadi lu kagak seneng hati. Nih yang bakal lu tanding-tanding gua. Ada sama yang mana? Si tolol, kata gua makan nasi jadi kentut. Lah ngadu dari sore kalah mulu. Lah gua capek dirian. Nah, dah. Udah begitu. Minggir lo. Ini hari gua bikin 2 ambak-ambakan darah dia Cipete. Eh, Ada apa? udah lebih baik lo ikut gua. Oh, pantangan gua. Ikut gua lo serahin diri sama Gua orang mental baja. Gua orang bukan mental tempe lo tahu. Oh, jadi lo kagak mau. Udah jelas, tetap. Kokoh gua pendirian gua. Tetap Saya anak satu semangat saya. Sial amat lo. 2 anak buah gua tumbang. Ilokan gue ini yang gagah kayak Arjuna tumbang juga. Gua malu Bang Jali. Sama RT Panjang, Ceng. RT MAI. Yang begini mah biar saya, Cing. Oh, lu yang mau ngelawan gua. Masih penasaran, Kalau Cing. memang Usuk masih penasaran, hayang dilihatin. Ayo kalau Bang Baru ini di panggung ada sembelih babi. Ini dia harus panjang. Bagaimana kita bawa penjagalan? Ayo. Gua potong lu. Gua babi cekete. Ayo kita serahin dengan wajib. Ayo. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umurku panjang boleh kembang jaya ditanggap lagi. Baiklah para hadirin, begitulah tadi cerita yang berjudul Usup Jago Bacok dari Muara Gembong. Cerita ini tamat, kami berhenti dengan segala hormat. Tuan rumah selamat panjang, selamat akhir kata. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai bertemu di tanggal 29 di kawasan Pedongkelan. Terima kasih.